After every war, someone has to clean up. Things once straighten themselves up, after all. Po każdej wojnie ktoś musi posprzątać. Rzeczy nie będą w końcu same się prostować. Someone has to push the rubble to the side of the road, so the corpse-filled wagons can pass. Ktoś musi zepchnąć gruzy na pobocza dróg, żeby mogły przyjechać wozy pełne trupów. Someone has to get mired in scum and ashes, sofa springs, splintered glass and bloody rags. Ktoś musi grzęznąć w szlamie i w popiele, sprężynach kanap, drzazgach szkła i krwawych szmatach. Someone has to darken a girder to prepare a wall. Someone has to glaze a window, rehang a door. Ktoś musi przydać belkę do podparcia ściany. Ktoś oszklić okno, wsadzić drzwi na zawiasach. Fotogeniczny to nie jest i wymaga lat. Wszystkie kamery wyjechały już na inną wojnę. Photogenic it's not and takes years. Only cameras have left for another war. We'll need the bridges back and new railway stations. Sleeves we go ragged from rolling them up. Mosty trzeba z powrotem i dworce na nowo. W trzępach będą rękawy od zakasywania. Ktoś z miotłą w rękach wspomina jeszcze jak było. Ktoś słucha, przytakując nieurwaną głową. Ale już w ich obliczu zaczną kręcić się tacy, których to będzie nie. Someone's room in hand still recalls the way it was. Someone else listens and nods with unserved head. But already there are those nearby, starting to mill about who would find it dull. From out of the bushes, sometimes someone still unheard rusted out arguments and carries them to the garbage pile. Ktoś czasem jeszcze wykopie spod krzaka przeżarte rdzą argumenty i poprzenosi je na stos odpadków. Those who knew what was going on here must make way for those who know little and less than little, and finally as little as nothing. Ci, co wiedzieli, o co tutaj szło, muszą ustąpić miejsca tym, którzy wiedzą mało i mniej niż mało i wreszcie tyle co nic. In the grass that has overgrown causes and effects, someone must be stretched out blades of grass in his mouth, gazing at the clouds. W trawie, która porosła przyczyny i skutki, musi ktoś sobie leżeć z kłosem w zębach i gapić się na chmury.